Ingdeng 30 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje prekjek pen katalon ponji aphan Jengkha Zone B1 atum pen kachesik kachedang. Asengkanvang ason pining lethota Chengbong Langkindu aklam along ta prekjek pen katalon ponji aphan Tirikam Amei along kongchunbang Dhonsing Tisso pen pachinipon. Lapen Jengkha Zone B1 ameiphu Lindok Ronghang pen kaningjepon atengke pining asengkan ingsamjin pen kapachun ponji aphan lapen alanglitum along pining aningkan abangke Terang setame kebat ponthulo. Lasonsi Terang 15 an bangso amei along kachetongdunji aphan kachesik chedangpon saidelo. Lasi kadokave arat mate riso ejang aphan pusitame choningripon lapen aning pathedun. Kheroni pen Sanjoy Killing, Lotikimi News, Karbi Anglong. Kethe keding kamathathek mate ilitum ladak intellectual section atum setame alanglitum ta nangcherap chetup dunpo pusi ning thelo. Lapen laso along pen ke kapachethang, ilitum ning hang chot achokche, ilitum kapachethang abang ke akenangsot. Lasi media person la ilitum print media pen chenglok, electronic media pen chenglok, mate ilitum kadokave cherap chetuplo pulote ilitum keklem kedam abang ke ansose pirthe along pachethang unji pusi ningthe. Lasi keklem kedam along pusitame ilitum adar apor setame nanglitum akerap, ilitum kadokave cherap pensi chun unji pusi ningthe. Lasi ladak abang ilitum kachesik kachedang abang non an setame dihinaren abang mate akrong abang ilitum akatora abang do. Seta nelitum un an abang ke laso kesung kachepapari aphan nelitum kabor-i kachesik kachedang dolo lapen thimlin pen chunpo pusi nelitum ningthe. Lapen arnam along setame nelitum ahirjume chohang, botor bokan seta mesenji lapen dak riso ejang atum kachetong along seta mesen pen nelitum pachun unji lapen ladak thangnat akesung, thangnat kasiksak aveji pusi ningthepon. Lasi kadokave aphan setame kejutsi jutang nelitum akardom pajirthulo lapen ingthimlin pen nelitum prekchet pen ladak aningkanvang pen ansose alir alon kedoji aphan neli kongchunbang ahin pen kadokave Karbi solangdo arat mate ladak havar along nelitum havar along kethe keding atum nangcherap chetudunji pusi ningthelo. Lang pen abang ke pining ongket ya rokong nelitum thelo. Si non nelitum kachini ateng pulote klardak pen kachini abang ke Terang 15 an abang ke pining labangso havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along abang nangchetongdunji aphan abang ke nelitum ahin pen klardak pen chinipon unlo. Si kadokave kiri karlan amo akesung keboi mate kopima kachetongpon abang ke ilitum la titin ilitum kelun kekang riso ejang terang dun aphan abang ke nelitum mesen pen nelitum kunan ma kachihumri an nai, terang kedo-an abang ke nelitum chihumri ponbomlo. Lapen pining abang